babuć. Kulo się po placu babuć we marasie. Rod w gnojoku ryje. Popije w kalfasie, kaje reszta wopna i stare pająki, co się przypryczyły za płota łodłunki. Gryzie babuć wągel, jak słodki bombuny. Popije go wodą, kaj gebi złot umy leżą zamoczony. Woda zzieleniała, z kulitego bardziej mu też szmakowała. Zeżro babuć mucha, śliwki ze swaczyny, potem se poprawi resztą pajęczyny. Godali nam uma, że niekierzy ludzie są genau zmazani, choby te babucie. Dejmy na to ujec, jak przyjdzie na prany, tyż jak babuć śmierdzi i je okulany. Śmiejemy się z wieprzków, ale wszyscy wiedzą, każdego babucia kiedyś ludzie zjedzą.